Ganatwisa bwkhakste amchaio khorok 323 phwrwngnairokni bisingo laithangnai phungni damchio tei khoroksa phwrwngnaini langma chokha. Bini mung wngkha Premchand Tripura, umor bisi 47. Thwimani jorao khorokbrwi bwsa tei hikno yakarwi kwlangkha. Cha salo Tripura hodani raida rwgwi dam nwio bono sokjakha. Sebuk thangmani yagulo sak hamya wngwi kwlaikha. Talba romwi thongaro kwlaimani yagulo paithago pha salni phungo bini langma chokha. Premchand Tripura, 10,323 joni chakri, bini chakri thangmani pore bo bini bwsak hamya, sharirik osustota. Oboni bagwi bo dirgo din, onek din dhore bo je osustota kalaikha, erpore bini tension, chakri thangmani tension, oboni dare bo osustota kalai biyo tini obo hai obosta diyo. Bo onek doctor patar khamini pore bo wngya, basenani obosta ya, erpore bo miya tamba. Sukrobar thwikha bo, erpore sonibar chwng tini sonibar chwng tabuk bono sosano twlangwi sogwi phaikha. Hingkhe bo 10,323 jono bo UGT chakri khaio. Premchand Tripura. Boyos? Boyos prai 46, 46 bosor wngnai bini boyos. Hingkhe bo age to kaham se bo, hingkhe bo chakri thangmani pore bo tension, erpore bini family hamya, family obosta hamya, bo oboni baino bo tini obo hai jaga thangsokha bo, bo tini aro chini duniya kerekha, chini prithibi kerekha bo. Thank you. Chwrai khe bwswk? Bini chwrai hingkhe charjon kago, kaisa second semester, hingkhe aro tinjon ekdom chikon chikon, chikon chikon chwrai, 7 bosor, 8 bosor obo hai boyos aro tinjon tongo.